Vawisun Korinth thawn khat bung 10, chang 1-a inthawkin chang 13 ei inchuk ding a na, piengtharna khawp a ni ding a nih. Hi hi bung thu hin a hril tum hi a ropui em em el a, inhman lo em emin, Paula hin hawm thaw em emin, Korinth mihai kuoma inchuktirna a hril nuomhai hrilin a nei a nih. A pakhatna ding chun hi ei inchuk lai hi Israelhai chanchina inthawka inchuk ding. Hi hi immediate context a nih. Bible ei tiem reng reng hin a biling tawpa ei zuk tiem el kha mal man ding ni loin a hma khan iem a hril a. Kha kha a hma iem a na thil hril, a hril zawm a nei a ni ni chun a hmaa thu ei hriet naw chun i hriet thiem kha an tak hlak a nih. A hmaa hril chu iem a na ei ti chun Korinth lekhabu hin bung 9-a khan a hril cheu a nih. Bung 9 tawp tieng lem khan chun Paula hringnun a hril nasa a, inthunun poimaw zie, intlansiekna chun tam taka thlien sien la khawm pakhatin lawmman a lak hlak. Inruolsiekna chun mi inthaw sien khawm dan angin a thaw naw chun inkhumtirna um ngai naw ti hai. Chun ka thawna san hre lo pui puiin ka thaw a, chuongchun ka taksa khawm kan hnek a, kei le kei khawm suoka kan siem hlak. Tu suoka um naw lang khawm, dan hnuoia umhai ka lak lut theina dingin dan hnuoia umhai kuoma chun dan hnuoia um angin kan siem ti dam. Dan nei nawhai ka lak lut theina dingin dan nei nawhai kuoma chun dan nei naw angin ka um a ti a. Mi tin ta dingin iengkim hi ka nih. Chanchin Ṭha an hriet a, an ring theina dingin. A tawpa hieng chen ka thaw hnung khawm kei khawm pei thlaka ka um nawna dingin ka fimkhur a nih. Ka taksa khawm thunun tumin kei le kei kan hnek a, a ti nih. Mani le mani hnek chu iem a na. Exercise ei lak a, badminton ei inkhel a, ei champion ei ni theina ding chun voi tam practice a ngai angin ringtu nun khawm hi inbuotsai a, khanga thaw kha a ṭul a ni zie thu a mi hril a nih. Kha kha immediate context a nih. Israelhai chanchin a zuk lak vak a. Israelhai chanchin a lak hi a point chauin a lak a nih. Israel chanchin chu Deuteronomy, Numbers ti haia bung le chang tam tak kum 40 sunga an experience, an thil tuok le an thil tawng tinreng kha a kip a kawiin la naw sien la khawm a point a hlawp, a hlawpin a zuk lak a. Chuonghai chu vawisuna ei inchuk dinghai entirna a nih. Chuonghai chu ei ta dinga kawk hmutu, khik hmutu, ei ta dinga warning mi petu an ni zie Paula chun a hril a nih. A hmasa taka dingin zilna a nih, warning a nih. In hriet naw ka nuom nawh. In hriet naw ka nuom nawh ti umzie in hriet zing ding a nih tina tluk a nih. Chang 1-na hril a. Chang 6-na chun eini ta dingin entirna a nih. Iem a entirna? Israelhai chunga thil tlung kha ei ta dinga entirna a nih. Kha kha ei ta dinga kawk hmutu a nih tina a nih. A pathumna chun Lalpa chu fe naw ngei tiu, chang 9-na a hril. Lalpa chu fe naw ngei tiu, fe naw bawk ei tiu, a ti a nih. Chang 10-na chun chir naw ngei tiu, chir le e sela um loin ti dam. Pathien thu chun a hril hlak. Chuleiin chir hi grumble, am ei ti ding, murmuring, gossip ei ti hai hi a ṭhat naw zie vawisunin a mi hril a nih. Pangana chun eini hun tawp tlungnahai hi zilna dingin a ziek a nih. Hi Korinth thawn khat bung 10 vawisuna ei inchuk hi ziek a nina san chu nang le kei vawisuna a sunga an ṭhung hai hi. Hienghai hun tawp tlungna huna umhai hi a mi ziltu ni dingin ziek a nih a ti a nih. Mi zilna, mi kawkna ngai nawtu chu nau ṭha ni ngai nawh, mi ṭha ni ngai nawh. Zil a ni a, a ngaisak naw a, a dawn naw ni chun sietnain a zui ding a nih. Hlawp hnia ṭhena vawisuna inchuk ding hi hlawp khatna zuk lut nghal ei tih. Tuta a hma point panga paruk ei suklang kha chu warning point hai. Vawisuna inchuk thu ding an thawk a. Chang 13 chau a na chu point paruk. In hriet naw ka nuom nawh, zilna ni, kawkna ni ti hai kha ei ngai naw chun chu chu ei phur ding a na, a rik hle ding a nih. Israelhai chanchin a ṭhatna, Pathien malsawmna an dawng zie, Pathienin an chunga ṭhatna ngilneina a suklang nasat zie, An fak an dawn ṭhuoina tinreng an dawng chungchang kha chang 1 a inthoka chang 4 sung hin a hril a nih. Chang 1, chang 2 hi hang hril inla, Mosie-a khan an rengin sum le tuisuorieta khan baptisin an um. Hi hi iem a na a umzie? Mosie-a khan suma le tuisuorieta baptisin an um. Vawisunin kohrana baptisma ei inchangtir hi Pa, Naupa, Thlarau Thienghlim hmingin tui ei lak a, an chunga kut ei innghat a. Kha khan Isu Krista thina, thonawkna, ei suol vui hmang, ei suol ngaidam, ei suol thupha chawina a ni zie le, chutaka inthoka hringna thara ei hung thonawk zie entirna a nih baptisma chu. Kha kha ang baptisma kha practical-a chun inang naw hle a tih. Biekina naupang chunga baptis ei thaw le Israelhai tuipui sen an fe thleng laia practice chu a nang naw hle ding a nih. Amiruokchu Paula'n iem a na hril nuom? Mosie-a khan, in Moses, Mosie-a khan suma le tuisuorieta, tuifinriet, tuisuorieta baptisin in um a ti a. Tuipui sen hi tuisuoriet amanih tuifinriet chu thu dang lo ni sien la. A sap ṭawnga chun tuipui sen kha a la kawk zing a nih. Kha kha tuipui sen an fe thleng kha tui hulin pho, ṭeu phoa khan an fe a, hul takin an fe suok chu a ni ngei a nih. Amiruokchu a nun dan pangngai lo, tui fe thlengin Bible chun a hril tlat a nih. Baptis an nina, chu chu iem a na baptis an nina chu ti chun Mosie kha ṭhuoitu dinga Pathienin a ruot le a thlang a na. A tir ve ngat a nuom naw a chu Lalpa Pathienin Israel ṭhuoi suoktu, sansuoktu ni dinga a tir a ni a. Mosie leadership pawm lo khan an suok naw ding zie hi hi commentator-hai chun nasa takin an hril ve a nih. Chuleiin Mosie leadership, Mosie ṭhuoitu nina khan an insubmit a, an inpek lut kha baptis angin Mosie-a khan suma le tuisuorieta baptisin in um a tina a nih. Thu awi dinga an inpek lutna, Mosie le pumkhat, zawn khat, lungril thuhmun put, ṭhuoitu leadership pakhat hnuoia um seng an ni zie suklangna a nih. Chun sum hi Pathien ṭhuoina suklangna a nih. Suna sumin a ṭhuoi, zana iengin am a ṭhuoi a, meichawk sum, suna chun sumin, Aigupta mihaiin an hmu thei nawna dingin sum an kara hlietu a um a, Pathien hliekhuna, Pathien ṭhuoina a nih. Khang ang khan suma Pathien ṭhuoina thuhnuoia um an ni zie a suklang a nih. A dawta chun chang 3-na, an rengin thlarau bu hmun khat an fak seng a, a ti a. Thlarau bu hmun khat an fak seng a. Manna, an phingṭam huna an fak ding manna Pathienin vana inthokin a pek a. Kha kha van manna kha thlarau bu a nih, a ti a nih Bible commentator-hai chun. Sam khawmin a hril, Sam 78-in. Chun Thuthlung Thar tieng khawm voi tam tak hrilin a um a. Israelhai kuoma manna fak ding a pek hi taksa khawpna chu a ni ngei de khawmin thlarau tienga bu a kawk sa ve a nih. Thlarau tienga sustenance, thlarau tienga an pil thla a, an awng rawp a, an chausiet nawna dinga thahrui petu thlarau tieng hratna ngir det dinga, lawna hrat tak an fe theina dinga, thlarau bu a ṭhang sa ve a nih. Chuleiin chun vawisuna eini khawm bu ei fak hi taksa khawpna el ding chun vokhaiin an fak, arin an fak, lawmthu khawm an hril naw, an hmu hmu an tawp an fak a, an inhnawm an che dawk nawk pei a nih. Eini ruok chu thlarau bu tak takin ei bu fak hi pawm naw inla khawm, ei bu fak hmangin vana inthoka Pathien thlarau manna chawmna kha a kawkin an entir ve a nih. Chuleiin chun voi khat chu ina hin fadin an mi fiel a, bu kan fak a. In neinu a ṭawngṭai a. Vawisunin kan fak ding arsa le bu kan thei tawpin kan buotsaihai hi taksa khawpna ni loin, taksa tienga malsawmna hieng ang hi i mi vul ruolin van manna-in kan thlarau hringna chawm la a ti chu ka lungril a tawk khawp el, an dikin ka hriet. Chuleiin ei fak a ei dawn hi thlarau bu Pathien malsawmna. An rengin lungpuia inthok thlarau tui hmun khat an dawn a, chu chun a zui pei a, chu lungpui chu Krista a nih. Hi hi sentence pakhatin ei hung lak a chu theology inthuk tak put a ni nih. Mosiein lung a vuok a, dawn ding dangcharna hmuna khan dawn ding tui inhnik tak a pek a, Kha kha tui kha taksa tui, natural water pangngai el ni loin, thlarau tieng panga dawn ding, Kanan ram pan chau le sawlhai ta dinga insukharna, thlarau tienga dawn ding a pek a. Chun hi hi lai thu hi tuta kan buotsai hin ka hmu thar pakhat umin ka hriet a. Kha laia Mosien lung kha a vuok a, tui a hung put a, an dawn kha, voi khat an dawn an maksan a, bo el rawm ka lo sawn hlak a ni chu. A lo ni naw ni hi. Ka tiem, ka tiem khawmin commentator hai lekha ziek ka tiem a, ka study in, e khai, hi hi voi khat el thil a ni naw ni. Kanan ram pana an chau huna an dawn ding Lalpa hin chu tui chun a zui pei a ni ti ni. Ieng angin am a zui a ti ruok chu, voi li voi nga hnung khan a la vuok nawk am a ni naw le iem a na ti chu Bible chun a ziek naw. Ana chu, commentator haiin lunginruol tak an hril chu, Mosien lung a vuok a, kha kha lunga inthok khan Kanan ram ṭawl em em dawn ding khawm um lo. Kha lai hmuna khan lunga inthawkin tui a hung inchik dawk a, kha kha an dawn a, thlarau tieng panga khawpna, thlaina, hnemna a pek a nih. An dangchar suk lungawina el ni loin, thlarau tienga hnienghnarna, nun inhawina a pek ti ngei ti. Chu chu voi khat el ni loin, kha lungpui a inthawka put ang kha, Kanan ram an tlung hma lo khan, kha lung khan a zui a nih. William Barclay khawmin a tih. Commentator dang hming dang tak tak am sam ding um a ta chu, ka ring zo hai laia mi'n an hril hai chu indikin ka hriet a. Kha kha lungpui kha lung tak tak ni loin Krista ni a ti chu, Krista lungpui ti hi. Chatuon lungpui, the Rock of Ages. Chatuon lungpui Krista danglam ngai lo. Ama inthawka a mihai, a hnungzuituhai chun chawmna ṭha an hmu a, an insukhlim a, an insukthlai a, an lungawina dingin chu chu pek a nih. An le vawisun hin nang le kei piengthar ka nei ta, ei nun hi iengtin am ei en a? Chu chu lungpui a inthawka malsawmna dawng, dawn le fak hmu hlakin ei inhriet a. Ei hmu naw ni chun ṭawngṭai ei tiu. Ei serious tawk naw ning a tih. In ṭha ngei tiu. Chuleiin chun hi hi tak hi Krista chu lungpui a nih ti hi Mathai bung 28, Mathai bung 16 chang 18-in a hril hi a hung indik char a nih. Ei thuring le an mil char a nih. Hi lungpui chung hin ka kohran rem ka ta ti kha, lungpui kha Krista a nih ti hi ICI le Evangelical tam takin ei pawm dan a nih. Hi hi Roman Catholic chun Peter a nih an ti a. Hi lungpui a ti hi Peter a tina a nih. Tulai hin Pope Prevost chanchin hre ngei in ti ka ring a. Robert Francis Prevost, Pope 226-na am a ni, ning a tih. Chanchin ni khat lai khan hril nuom a tam khawp el. Roman Catholicism nasa takin inthlak danglamna a um a, khang kha, kha kha Bishop of Rome a nih. Rome khawpuia bishop a ṭhang pei chu Pope a nih, Papacy chanchin in tiem chun hre ngei in tih. Anni chun Peter aiawtu a nih, Pope Francis hi, vawisun hin. Maw, Prevost hi. Chun ei hei hril tum chu, khang khan Roman Catholic chun Mathai bung 16 chang 18 hi lungpui ti kha Peter an kawktir a. Eini chun Isu Krista ei inkawktir a nih. Chun Reform kohran tam tak chun an pawm dan chun Peter-in nang Pathien Naupa Isu Krista chu i ni tak zet a nih a ti confession, a ringna thupuong suok kha lungpui an inkawktir bawk a. Chu chu a dang pahnina nawk a nih. Eini ruok chun Isu Krista hi lungpui a nih ti hi ei inchuktir dan a nih. Le buk hnina le a tawpna ni nghal ding a nih. Chang 5 inthawka 13 khan Israel suolna le hremna a inthawk inchuk ding. Bible-a ziek hi Deborah chanchin a ziek a, iem a na hril tum. Deborah chanchin a ziek hi einin a mi inchuktirtu dinga Bible-in a ziek a nih. Pathien thuna a danglam naw, Pathien thu chu ni angin a ziek, ana chu a tiemtuhai ta dinga vaulawkna amanih entawn ding a hrilna a nih. Esther chanchin a hril maw, nuoma inhawk leia hril a ni naw. Nang le kei intention-a Esther chanchin a hril a nih. Mordekai Haman chanchin a hril maw, hienghai hi nuoma an suol em an ṭhat em leia ziek a ni naw a. Ringtuhai, eini khawm ṭhangsain a mi inchuktir a entawn dinga, a ṭhatna lai um chun entawn dinga a mi ziek pek a nih. Chuong ang bawkin Samson khawm, David hai khawm an chanchin a ziek hi nuom a, a ṭha em a tia ziek khawm a ni nawh. Nang le kei intention, thil tum neia mi ziek pek a nih. Chang 5-na chun nisienlakhawm anni lai mi tam lem chunga Pathien a lungni naw leiin thlalera khan an tlu hlum ṭeu a, a ti a. Tlu hlum ti kher a nih. An thi ṭeu a zuk ti ka tum a chu, ba commentator hai lekha ziek ka en le, an tlu hlum ti hi a term an dik lemin ka hriet a. Thina ve ve chu nih, ana chu hi thina pangngai ni loin thluk hlum a nih. Thluk hlum chu hnungtawlna leia intawl thluk a thina a nih. Iem a na an tawl thluk an thina chu, Pathien an chunga an ṭhat em em vei le, fak ding an tlasam nawh, dawn ding an tlasam nawh. Pathienin ṭhuoina tinrengin an pheikhawk khawm a chul nawh. Nisienlakhawm an lungawi tawk naw a, iengtin am an um a. Pathien a lungni naw hle a nih. Bawngte lim hmaa an inthawi a, inthawina sa an fak a, milim an biek a, ram dang nuhmeihai nuhmeiin an nei a, an insukpawr che a. Chuhai lei chun Pathien a lungawi naw a, a suk hlum ṭeu thu, an tlu hlum ṭeu thu ei hmu a nih. Chang 6-na chun hi hi eini ta dinga entirna a nih. Thil suok a ti a chu, thil suol an chak a. Thil suol an chak ang khan chak naw mei niu, ei niu, mei niu, mei niu, mei niu, a ti deu char char a nih. Israel ang khan um naw mei niu, chir naw mei niu, soisel naw mei niu, chak naw mei niu, suol kawnga chun milim be naw mei niu, tihai a nawn a nawnin a hril. Chuhai laia mi pakhat chu hi a nih. Hi hi eini ta dinga entirna a nih. Thil suol chu chakin um naw mei niu, a ti a nih. Chang 7-na hi A le B inṭhenna um a. Ṭhenkhatin milem an biek, eini chun be naw ngei tiu, a ti nghal a nih. Hi ka belsa mei mei naw, Bible-in a hril a nih. Ṭhenkhatin milem an biek, iem a na milim biek ti chu. Baal, ram dang mihai pathien hmu thei. Pathien chu pakhat a na, Pathien chu hmu thei a ni naw, ana chun kuoma Pathien a um zing a, an biekpui, an thlawnpui zing a. Pathien chu an phatsan tak leiin hmu thei ieng amani zuk biek chakna khan nei ta a. Milim pathien bietu chu an lo ni ta der el. Aron an convince a, Aron kuoma chun an rangkachak kut sabina behai an chawi a, an pek a. Aron chun bawngte lim ni awm tak a hung siem a. Chu chu hma chun an inthawi a, an hlim pak a, Mosie a hung kir a, tlanga inthawkin a zuk hmu chun an suolzie a hmun a lung a awi naw em em a. Dan 10 pek a chawi khawm chu hnuoia a deng thlak a, a bawng a nih tihai ei hmu a nih. Chuleiin hieng anni thaw angin milim chu be naw mei niu. B-na chun fa a dawn dingin an inṭhung a, infiem dingin an tho a. Hi hi saying a nih. Ṭawngchang lakna mei ti, chang thu poem anga ziek a nih. Hi hi quote rawpin a um a nih, hmun danghai khawm. Fa dingin an inṭhung a, infiem dingin an tho a ti umzie chu hlimhlawpna, humanist haiin. Eat, drink and be merry, tomorrow we die. Hringnun a tawi em el, an hawi thei patawp inchen la, Pathienin ei hlim ei lawm a phal an nawm a nih tia, thieng le thieng lo ngaituo loa nun khawnuom, nun chen. Kha kha an entirna a nih. Thabona suol, duamna suol an entir a, hurna, indik nawna, tisa chakna, khawvel an entir a nih. Chu chu Pathienin a lawm naw em emin chang 8-a chun, ṭhenkhatin nunghak an dit leiin a zuk ti ṭan nghal a, hi nunghakhai tu ham ning an ti aw, Moab mihai, Moab chau naw khawm ring nawtu, an kuoma Pathien be lo pawl, milim pathien thingbul le milim hmaa inthawi hlakhai kha nuhmei an dit a, an tlangvalhaiin an nei a, porche takin an um a, inthawi dinga Lalpa kuoma hunghai khawm an lo zalpui a, khang khan insukporchen an um a. Chuleiin chun hi hi 2000, 3000 ni khat thil thuin an thi a, a ti a. Ziek ṭhenkhat chun 2000, 4000 ti damin a ziek a. Ana chu vawisuna ei inchuk a hin 2000, 3000 an thi a, a ti a nih. Iem a na an thina san? Vantirkoin a sukhlum a nih. Ieng anga thi am a na, a pulin an pul el a ni kha. Hi lai po po tiemna ding le hrilna ding hun a tlawm a, ei hril naw khawmin. Chuleiin Paula'n warning a pek a, Eini chu indit naw ngei tiu, indit ti hi hurna tieng pang kawk a nih. Nuhmei pasal innei dan pangngai ni lo. Ei tulai culture ang khawp el. Chuong chun um naw mei niu a ti a nih. Chang 9-na chun ṭhenkhatin Lalpa an fe a, rula sukbohmangin an um a. Eini chun Lalpa fe naw ngei tiu a ti zawm nghal a nih. Chuleiin chun hi hi taka hin, ṭhenkhat chun Lalpa fe ti hi theida em em el. Lalpa fetu, Pathien fetu ni ring zo nawna suol, ring hlana suol. Hi hi a pawi em em a nih. Pathien an ring tawk naw leiin Mosie khan thlalera rul a khai kang ti ei hmu a. Rul en nuom naw taphawt chu an thi a, rul en taphawt chu an dam a nih. Pathien an ring le an ring naw fena a nih. Chuleiin Pathien laka ringum nawna chu ring hlana suol hi a ni a nih. Ṭhenkhat an chier a, sukbohmangin an um a nih a ti a. Eini chu chier naw mei niu. Chiertuhai laia hming commentator han an lak chu Kora, Dathan le Abiram. Mosie laka chier hmang Aron khawm a chier, Miriam khawm a chier, iengtin am Lalpan a sawisak a. An chierna point ei man a hang hril rawh le. An chierna point chu Mosie kuoma chau hin Lalpa a um am a nih. Eini kuom khawm a um tho a ni naw am ti kha an challenge a ni chu. An unaupa Mosie kha mi inngaitlawm tak a na, an hmusit tina a ni chu. An insit tina a ni chu. An thik tina khawm a ni bawk a nih. Mosie kuoma khan an complain, mipui kuoma khan an va hril a. Mosie kuoma chau Lalpa hi a um bik le, eini kuoma khawm a um a ni naw am an va ti ni chu. Hi hi ṭawng ṭha lo tak el a nih. Mosie chunga ṭawng an chier hi Pathienin a theida em em a, a sukhlum tawl a nih. Israelhai chan khan repeat a renga a vela sawma hril khawm a ngai nawh. Mosie chunga Kora, Dathan le Abiram mi pathum hienghai hi an inthuruol a, iem a na an hril kha. Mosie kuoma an va fe, an va confront a nih. I insuk ngeng em el. I insuk ropui taluo an va ti ni chu. Mosie lak chu Bible-in en ta u. Khawvela mihriem po po lai Mosie neka inngaitlawm, nun innem an um nawh. Bible-in a record a nih. Ana chun ni lo hmutuhai ta ding chun chapo an ti ni chu. An suk ngeng, an suk lal taluo an ti ni chu. Thikna lei a ni chu. Rawngbawltu ṭhuoitu chunga ṭawng hi fimkhur a ngai khawp el. Pathienin leader-a a ruothai, ṭhuoitu dinga a ruothai chu a protect hlak a nih ti, a defend ding a nih ti hi vawisun hin. Nu le pahai khawm Pathienin nu le pa dinga ruot a na. An chunga sawiselna amanih, an thu awi nawhai chu a ngaitha ngai nawh. En ran ro. Bible-a example ding a tam taluo. Ei khawtlanga khawm example ding a tam taluo. Pathienin leader ding le ṭhuoitu dinga ruothai chu a defense hlak a nih. A hum hlak a nih. An thiem chang zie a suklang hlak a nih. Chuleiin chun hi laiin Kora, Dathan, Abiram iengtin am an um a. Zuk tiem inla pangzat a um khawp el, tiem ngam a um naw rak a nih. Ka zuk tiem lem chun hieng hin an ziek a nih. Chuongchun, leihnuoi chun a bau chu a ka a. An sungkuoin Kora mihai po po, an thuomhnaw po po le a lem zo vawng ta a. Hnuoia hung kak a kha khan Pathien siehlaw sawiseltuhai chu a lem a nih. A hung ka a khang khan leihnuoi kha a hung inchip nawk a. A hrana tlan chau khawm ngai naw, a remchang khawp el. Chu chu Pathien siehlaw sawiseltuhai chunga Pathienin a sawisak dan a nih. Chang 12-na, ngira inring chu tlu lo dingin fimkhur raw se. Ngira inring chu tlu lo dingin fimkhur raw se ti hi, ngira inring ti hi ka ring ti el pa kha ni nawh. If you think you are standing. If you think you are standing. A kawk kha kha a dang met a ni chu, maw, in inringna, inring ti ei hmang le Pathien thu a kawk kha nang naw met a ni kha. Chuleiin chun, nang Pathien ringtu nia inngai chun, Pathien ringtu nia insal a ni chun, fimkhur rawh, tlu lo ding. I fimkhur naw chun i tlu ding. Chu chu thluk theina chu kha Pathienin Israel mihai ṭhuoi dana khan a hrilhai kha, milim hmaa an inthawi zie dam, an chira fak le dawn an pek a, Pathienin a ṭha taka pek a chu an hung soisel nawk el, vamim kan nghawk, vamim ngawt ngawt an hung ti. Ana chu vate sa lai po po vamim neka inhnik e vang an ti. Tulai hin kan inzin pha le Zoa hin silai a chawi hlak a. Vate hi kan kap zeu zeu hlak a, a remchangna hmun hmuna chun thaw chi chan naw khawp el, vate poi tawk lo ei kap lem chun a. Ana chu an hril dan chun vamim sa tluka inhnik e tam naw nih an ti chu. Pathien Israelhai ta dingin thlalera khan an hnik taka lo pek an nawm. Ana chu an chir nawk ta. En ro, ei pasiet lai khan the imp and the pigeon bread maw in tiem ka ring. Pawl 10-a khan ei inchuk a nih English. Kan hotupa G. Thangbawngin a inchuktir lem chu chu ngainuom um ta lo a, ei mu suok rei rei la nih. Ei pasiet lai po, ei rethei lai po un Pathien ti ei bel nei ngai a. Ei hung thau a, ei khawsa thei deu ta a. Mi pheikhawk bun ang ei bun ve a. Mi fak ang ei fak a, mi motor chuongna ang ei chuong phak ta ve hin thil hi lak suol inhak a awl khawp el. Selmara um hi an inhak nuom deu an ni ta. Ṭawng pakhat ka hriet a nih. Selmara um hi, Selmat boruok hi an sang si a, a digest thei lo a, inhak ei um zeu zeu an tih. Indik a tih, nangni khawm in hriet ka ring. Chuleiin ngira inngai chu tlu lo dingin fimkhur raw se. Kristien fimkhur takin ei fimkhur naw chun ei tlu ding a nih ti hi hmelma nei ei ni lei a nih. Chang 13-na tawpna taka ena a chun hieng a hril a, ei tuor thei bak thlemna a tlung ngai nawh. Thlemna ei hne naw, ei famkim naw, ei hang ti awl rawk el a. Hi chu ti naw chi nih. Pathienin mi a thlem ngai naw bawk khawm a ti a. Thlemna le fiena hi a inang naw nih. Fiena a um a, thlemna a um. Eini ei tuor tam tak hi chu chu fiena nek hmanin thlemna hi ei tuor rawn. Hi thlemna hi khaw la inthawkin am a hung lut a? Khaw la inthawkin a hung lut, ṭhalaihai mi dawn thei ding um. Thlemna hi khaw la inthawkin am a hung hlak a? Ei chak zawng suola tlu ta sa ei nih a, mi'n an mi inchuktir naw chu suol sa zinga pieng ei nih. Mi mi inchuktir ngai lo a, graduate sa vawng, degree nei vawng ei nih, suol tieng panga. Chuleiin suolna tieng hi awn a awl em em. Thil ṭha ei thaw khawmin, kha thil ṭha tla phena khan an dik lo a lo um thei pei. Chuleiin chun i thlemna hi ei chak zawnga inthawkin, ei Bible, Hmar Bible ei hang tiem chun ka chieng bek bek ngai nawh. Ei Bible hi a famkim naw khan a, famkim lo haiin ei siem a na. Ana chu version dang dang English-a mi hang tiem ro. Ṭhalaihai lem chun English Bible tiem ngei ngei ro. A Bible hi man a to a, sap ṭawng Bible hi 3000, 2500 ti vel a ni vawng a nih sap Bible chu. Gideon-a mi, a thlawna mi hi chu a changkang bek bek naw hi chu chu ṭha tho khawmin. Ana chu NIV, New KJV ti dam inchawk chun RSV dam inchaw ro. In inchawk thei naw khawma mobile-a apps kha download inla, nupui papui han an tiem thei naw. Eini ṭhalai chun Sunday school ei inchuk khawmin English version kha zuk tiem inla, a fie ur ur hlak a nih. Iem a na ti? Ei tuor thei bak thlemna a tlung ngai nawh. Rawngbawlna khawm ei thaw thei tawk rawngbawlna a nih. Ieng anga thiem le var le mawl khawm ni inla, rawng ei bawl ei thaw thei tawk rawngbawlna a nih. Chuong ang bawkin thlemna ei tuor khawm hi, ei tuok khawm hi, hi thlemna hi ei tuor thei tawk thlemna a nih ti hi. Ei tuor thei tawk ti chu ei hne thei tawk thlemna a nih. Chu khela chun Pathien hi ring a um a la ti nawk deu deu. A khela chun thlemna ruolin tlansuokna lampui a siem a ti nawk. Suol ka hne nawh, chu chu kha kha leiin ka tlu ei ti hi chu ei inhawk zawng ei thaw tina a nih. Ei nuom naw zawnga um dingin tukhawm thlemin a um ngai nawh. An dik an naw, ei thlemna ka tlu ei ti, suola ka tlu ei ti, ei nuom zawng ei thaw a nih. Sikhnipna ei nia um. Lungsenna nanga um chun phuba lakna ding a hung lut nghal ding. Khang ang bawk khan, zu dawn mi chu zu bawk dawn dingin, Annawleh hlepru mi chu hlepna a khan an nem sa ni chu. Chu laka chun fimkhur ding tina a nih. Naupang kum 10 mi chu uire dingin hlem ngai naw ni, ka ring nawh. Mi'n va hlem hai sien la khawm umzie hre naw ni. A thaw ngai naw na hriet naw le nih. A ta dingin umzie um nawh. Ana chu uire hmang mi'n va hlem hai sien la chu, Mizoram a fe sien la lem chu a hlul thei nih. Mizoram ka zuk tina kher hi, a hming khawm zuk sam ka tih, U Ramsang. Pi Ramsang, a mawi naw zawng a thei da khawm ka ring chuong nawh. Sakawrdai Assembly khan kan inhmu a. A hril a nih. Hmarinpui Assembly khan a hung a, an nupain Pu Chaltawn le an mi hung pan ve bawk a kan tlungna, kan titi ram tin kan hril le. Keini chu e Lamphel Imphal tienga mi chu Delhi a dam, Guwahati le Kolkata hmun dang danga kan indar vawng ta. Kan lungril hai lak hi inṭhe thei lo a na. Kan taksa hlak a um kawp thei ta nawh. Kan inngaitawl em em el a nih. Chu laia pawi kan ti bek bek chu, Imphal sunga eini mi, ei kohran a ni chiem ka hriet nawh. Mizorama thawkna, Imphal an thawk thei ta naw leiin saw tieng an thawk a. Nuhmei naupang ṭhuoi loin sin an va zawm a, kha kawngkara papui pathum zetin an nuhmei an hung mak a, nuhmei thar an va nei a, a ti a. A pawi de aw. Chuonghai chu an tem ta sa an ni lei kuo khan tluk kha awl a ni chu. La an tem ngai lo haiin a umzie an hriet nawh. Chuleiin chun ngir det. Ngira inring chu fimkhur raw se a ti hi. A tluk nawna dingin. Eini khawm chutaka chun ngir det ding ei nih. Thlemna ei tuok khawmin tlan suok theina lampui a la um pei a nih. Joseph kha en ta. A kawtkhartu khawm an va siem pek le. Joseph, Potiphar nuhmeiin a thlem pha che tieng hin tlan rawh, titu an um ṭhak nawh. Ana chu a nuom naw a. Potiphar nuhmeiin mi zalpui rawh ta, a kut a va chel el a. Khawm khan an thleng dawk a, a puon bat kha a maksan a, tlan hmang el a nih. Tlan suokna lampui a la um pei a nih. Chuleiin suol hi nuom naw tak tak ni inla, ei pumpel thei ta lo, ṭi ding a um nawh. Vawituk khan NPT inkhawma Pu Rohlu khawmin a puong a. Tawite hi lai hi a conclusion ka zuk hril nuom a nih. 1980 lai khan Muolhoia ka um. 80 pum khan pawl 9 ka pass kum a nih. Kha 80 kum lai khan pan dawr, kuva dawr hai khawmin number phone an zawr sup sup a nih. Nu le pain an hriet ṭhak nawh. An hriet ṭhak naw te lei ti. An hriet khan chu an hnu zo ta. Kha kha drugs khan tam tak ei intalbuoi a, tam takin ei le in le lo ei zawr a, ei fak ral a, ei invui ral a nih. AIDS kha ruol ruol khan a hung lut nawk nghal a, HIV. Ei thi pha le polythene dum nei intuom a. Pawt loin thlan khur ei cho a, invui lem hlak. Kei khawm kha lai khan ka hmu phak ta. 95 an ta khan chu. Kha kha hun kha voi khat a hung lem deu a. Chu zoa parte an hung ching ṭan a nih Manipur-a. Unau, Naga hai khawm a hlek an ni naw, an thaw nasa. Panthlang hai khawm an thaw, Pansak hai khawm an thaw. An thaw nasa em em, thlangram tam takin number 4. Poppy cultivation an thaw, parte an ching a. Sum an lak lut ur ur a. Khang anga an ching hai khan ei khawpui hi a run a nih. Indona pahni a um. Pakhatna chu hmu theia chempuia pawnga insat. Pahnina chun damdawi hmanga inrunna. A pathuma economic war a um zing a nih ei khawpuia. Ei lo hai ei inhmun hai min chawk pek zo vang an ta. Hmarinpuiin ni khat khan a ngaituo a, iengtin am ei thaw ding. State committee siem ei tiu, ei ram ei hnam hum ei tiu ti pawl an hung um. Ana chu ka zuk hril tum tak chu. Tuhin, eini rawi hi chu hi ma ei inngai. Reverend Alan L. Ṭhek khan a ngaituo nasa khawp el a, a study leiin a hril khawm a hril hlak a. A hmun hai khawm a fe a zu en hlak a nih. Pathien zarin ei kohran hi mi pathum pali vel chu hieng ang poppy cultivation-a hin an retheina le an harsatna leiin sum inhlawna hmanga poppy at an hlaw chu an umin ka hriet. Ana chu Pathien zarin a ching ei um ṭhak naw ti a. Praise the Lord, lawm a va um de. Pherzawl district-a chu kung khat khawm a la mawng naw tih. Ieng chen am ei him ding hienga hin. Ṭhang ei lak a va poimaw de. Ei khawpuihaiin damdawi inrui theiin ei intang buoi ta chun mi vui lem an ta, ei nei sum le pai, ei nu le pa sukrethei ei ta, ei thi ding. Fimkhur a va ngai de. Biekina inhril ngai kher kher naw. Ana chu nu le pahai, thei tawpin ṭhang la ngei ei tiu, hum dingin. Chuleiin thlemna ruol ruolin hlan suokna hung um hlak. Sum dit lei ringawtin. Kan office khu, a hmun khu a safe naw em em el a. Leilak hnuoi, ṭum khat lem kha chu tui a hung len khan a fan hmang zo vang ti dingin a um. A re an tak a ni aw, ei zuk en a. Chirhak lai khan an zala saiip an pha. Insunga nu le pa'n an hmangai em em hai. Bawi an ta, nu le pa'n. Zan in lo an zun an nek an sawp a, ka nau an ti dawp dawp hai khang an um el kha. Ieng lei am a na? Ei fimkhur tawk naw lei khawm a ni thei ven. Rala silai kap angin a mi kap le, ei nuom ei kutin ei lak a ei thaw nih. Fimkhur a va ngai de. Hlan suokna lampui a um ti kha. Ei suokna lampui hi zawng ngat ngat el ding a nih. UBS-a kan inchuk lai, BD kan inchuk a. Tlangval ruol, nunghak ruol, mi 48 vel kan na. Kha lai khan ngaizawng he deu el pakhat a um a. Orissa mi. Kan ruolhai kha, Nagahai kha ngaizawng a tum a, a hnawt deu ngat. A dithai lak chun an hlansan pei, ama'n a hnawt char char, chuong ang deu chu ei nih, eini rawipu hi. Khawvel tisa inhawkna, inrui thei le khawvel thil hieng ang mani kutin ei lak a ei hnawtpu chu. Sietpui ngei naw mani, mi'n an maksan kha eini'n ei hnawt a na. Chuleiin chun fimkhur a ngai hle a nih. Thlemna ruolin hlan suokna lampui a um. Kan office lai khun, voi khat chun insukbuoi a. Step hang fena khu ka hang kai a, a sawng landing pakhat a khun, darthlalang a um nghal a, a bul el ka zuk hmu zing. An inchu a, an insuol an chu. Va ṭhel chi hlak ni lo, a va rinum de aw, ei khawpui hi. Chuonghai chu, mi rawnghai an ni le, vai khawm an ni le, eini mi an nih. Chuleiin chun ei khawpui hieng lawma sie ta khawm ni sien la, nu le pa ei ṭhanghar a poimaw, ṭhalaihai ei ṭhanghar a poimaw. Pathien thu angin um ei tiu, Krista zung keiin inṭhang lien, suol thisanin thil ṭha thaw ngei ei tiu. Biekin hnai ei tiu, inkhawm hnai ei tiu. Biekin hin um ei tiu. Pathien thu hrilin ngaithlain inpakna hla sak hlak ei tiu. Ei ta dingin biekin neka hmun insang a um nawh. A hausa tak ei ni laia khawm ei biekin ang compound inhawi an chang phak ka ring nawh. Chuleiin chun a hmun khawm an hawi. Biekin inkhawm khawm fe vat vat ei tiu, mawng rik takin biekin pan ngai naw mei niu. Pathien hmingin ei infiel. Ka hril rawp an mi lawm naw khawmin. Ṭul ka ti leiin ka mawphurna ka ngai ka hril a nih. Piano khawm ei nei. Iem a ti ei hmet ngai naw inkhawma. Hla hang sakin mi ṭhuoi inla van hawi awm de aw. Ei thlarau hi va dang char ta de aw. Perkhuong khawm ei nei, tuin am a per ding, ei per si naw a. Khuong vuok le piano ei hmet inmil lo deua um vet khawm i sukmil vat ei tiu. Chuleiin chun unau ditum takhai, biekin ei um hin ei him a nih. Ei lungril khawm biekina chun a thienghlim hlak a. Ei incheinahai khawm a mawi tak hi ei thaw a nih. Kei khawm ka nei laia ṭha tak hi biekin inhak ka nuom a nih. Ka Lalpa ta um ka nih. Pathien ni anga hun ṭha hi um naw, khawlai hmun khawm um inla. Hi hi Pathien ni tukhun khawm vanram hi indirect-in a zuk sut a nih. Vanram ei zuk hmu thleng hlak a nih. Lalpan ei thei tawpa ei hril mal mi sawm pek raw se.